No tere tulemast taas kord tagasi kõigile tehnikaimulistele. Täna siis, nagu näete, on mul siin laua peal tõesti see Asuse ROG Flow Z13 tahvelarvuti, mis on uskumatult võimas Windowsi baasil tahvelarvuti. Aga enne kui ma alustan tänast videot toetab mul kult siin, kes saatsid mulle sellise suhkruvaba kuldi energiajoogi, mida ma olen nüüd mõned päevad siin proovinud järgi ja vau, uskumatult hea, ma ei oleks uskunud. See võib olla ausalt, see võib olla üks muus lemmik energiajooke. Jep, see on, ei ole liiga magus, ei ole liiga mõru, mõnus keskmine. Vau, hea töö, igal juhul. Täna siis räägime ikkagi sellest ROG Flow Z13 käes siin. Ja kui te tahate seda osta või mingid muud, siis muidugi mänguarvuti.ee, tehke sealt seda, kasutades mu sooduskoodi HDR25. Ning kes veel ei tea, siis te võite liituda minu kanaliga, siin näete, vaatake siia liitu nuppu peale. 5 eurtsi kuus saate mingi endale mängi selle HD badge ja värki särki ja paar mingi emojit ka juurde. Anyway, nüüd kui ma olen rääkinud paljudest muudest asjadest kui sellest tahvelarvutist, räägime sellest tahvelarvutist siis. Mis on siis siin nii hullult head, et ma nii häid sõnu ja videoid ja pilte olen siis ka mingi sotsmeediasse toppinud. Esimese asjana, ja nagu nimest aru saame, Flow Z13 on ju, ta on 13,4 tollise ekraaniga. Kaalub kuskil 1,1 kilogrammi, nii et suhteliselt kerge, kuid võibolla tahvelarvutite valdkonnas võibolla natukene raske. Kuid oodake tibakele, kuni ma jõuan siin õigete andmetini, siis te mõistate, miks see kaalub 1,1 kilogrammi. Ekraan on siin tõesti siis IPS puutetundlik 2V UXGA ekraan. See on siis 1920x200 resolutsiooniga 16x120Hz. Ja kuna ta on siukse peegelduva ekraaniga, ta ei ole siukse matika ekraaniga, vaid peegeldava ekraaniga, siis värvid ja kõik näeb lihtsalt uskumatult kaunis välja. Kuigi hea, võibolla siis mingi uues on natukene keeruline kasutada seda, aga ei siiski, ma alati võtaksin peegelduva ekraani versus mingi matt must ekraan. Ning kuna jah, ta on puutetundlik, siis tuleb kaasa näete, pliiats tuleb kaasa. No, nagu ikka mingi puutetundlike ekraanidega, aga probleem on see, et siin ei ole mitte mingit panipaika sellele. Paljud tooted on teinud niimoodi, et panevad pliiatsi kaasa, aga siis ei ole kuskil mingit panipaika sellele, siis ma mõtlen, miks nad seda teinud on. Nii et mina alati kui siukest, ma ei kunagi kasuta seda pliiatsit, nii et alati kui siuke asi kaasa tuleb, siis ma viskan selle minema sinna sahtlisse, kus asuvad kõik need, mida ma ilmselt 50 aasta jooksul korra kasutan. Ja ta läheb sinna nüüd 50 aastaks. Kunagi kasutan seda, on ju. Igal juhul, liigume siis edasi protsessori juurde. Tal on siis tõesti siin sees Inteli uhiuus Alder Lake i9 12900H Alder Lake, millel on siis tõesti 14 tuuma ja 20 threadi. Uskumatult võimas protsessor. Ja lisaks on siis kõik siin jahutatud maha nende mingi Vapor Chamber jahutussüsteemiga ja kasutab siis nii videokaardi kui siis ka selle protsessori tuuma peal seda vedelmetalli, et siis termopastat ei kasuta, vedelmetall annab palju parema ühenduse, ehk siis temperatuur on natukene paremini alla tirida. Ja rääkides veel võibolla siin ventilaatoritest asjadest, nad on ikkagi kuidagi siia ära mahutanud mingid ventikad ja ta kasutab siis mingid uuendatud ArcFlow ventilaatorid siin sees või ventilaatoreid, mis on jah suhteliselt head, et videokaard temperatuurid sai päris normaalsuse juurde, aga no protsessori omast seda me räägime, kui ma jõuan testide juurde. Aga rääkides, kui valjud need ventikad on, siis ütleks, et mitte midagi väga erilist nagu head või halb öelda ei saa. Et täiesti nagu siuke tavaline sülearvuti lärmakus, ütleks niimoodi. Et ei midagi liiga vaikset, ei midagi liiga lärmakat. Ja kui tahate, võite minna menüüsse ja seal saab ära sätestada, et kui te nagu mingi ei mängi midagi, siis ta võib need ventilaatorid täielikult välja lülitada, mis siis tegelikult pikendab neid ventikate eluiga ka, onju. Aga lihtsalt, kui te olete lihtsalt surfate ja näiteks vaatate YouTube või midagi siukest, siis ei ole mingit lärmi teil laua peal, mis on suhteliselt nice. Edasi liikudes aga siis videokaardi juurde, eks ole?
siin on tõesti siis sisse ehitatud see Nvidia GeForce RTX 3050 Ti, mida saab ka siis tegelikult laiendada. Ehk siis tal on siin olemas selline väike pesa nimega ROG XG Mobile pesa. Ehk siis Asus müüb eraldi, mida mul täna ei ole siin, aga müüvad eraldi sellisest kastikest, kuhu sisse on pandud RTX 3080, mille siis kaablik ühendate selle tahvelarvuti külge on ju. Ja siis ta põhimõtteliselt kasutab seda 3080 kaarti siis sellest karbist, mis on äärmiselt lahe ja Asus on lubanud, et nad hakkavad müüma nüüd uuemaid kaarte ka, nii et kui 4080 tuleb välja või 5080 saab selle lihtsalt siia tahvelarvuti külge ühendada, kuid ma ei ole seda senimaani näinud väga laialdaselt levinud, nii et ma ei tea, ma loodan, et nad ikkagi mõtlevad tõsiselt seda asja, sest et protsessoriks on tõesti ju i9-12900H 14 tuuma 20 reedi, nagu sinna võib vabalt mingi 4080 sisse toppida ilmselt, või 5080, mis nüüd tulevas on, nii ja see annab teile massiivselt rohkem kaardisagedust kui see 3050 Ti, kuid siiski ma imestan, et nad on siia ära mahutanud 3050 Ti, mis on tegelikult väga korralik kaard mängimise jaoks. Ja enne kui siin testidega alustan, siis võibolla mainiks ära ka, et siin on siis 1 terabaiti NVMe SSD-d ning 16 gigabaiti DDR5 mälu. Probleem on siin minu arust see, et kuna ta on tahvelarvuti, kas te olete suutnud tahvelarvutit väga lahti võtta, nagu ja see ei käi nii lihtsalt ja võimesed on siia siis need mälud on kõik on peale joodetud sinna jama laadile, et neid ei saa laiendada, mis on natuke jama, sest et on otsustanud vaid 16 gigabaiti DDR5 siia toppida. Ma mõistan, et DDR5 on super kiire, aga 16 gigabaiti on 2022 aasta siuke hakkab nagu ikka pigistama seda on ju, et nad oleks pidanud minu arust tegema need tahvlid 32 gigabaitiga. Jääb, see oleks nagu palju mõistlikum minu arust olnud. Aga 16 giga on siiski praegu senimaani täiesti okei, kuid hiljem jah, ma ei tea. Ma olen näinud nagu õuduseid, kui inimesed ehitavad seal mingi 8 gigabaitiga ja siis mingi mäng hakib lihtsalt nagu jõnksub. Sa mõtled, et mis asja, mul prose aeglane, videokaart aeglane. Nope, sul on mälu vahe, pahe 8 giga juurde, siis lihtsalt saab ilus suju. Nagu. Ja anyway, ma kardan siukest asja lihtsalt mingi tulevaste mängudega juhtumas. Aga jaa, ma tegin päris mitmes mängus teste selle masinaga, et siis reaalselt näha, kui hea ta on. Nii et checkime need järgi nüüd ja siis saate ilmselt parema nägemuse, kui kiire ta on mängudes, millised temperatuurid asjad on videokaardil, kui ka protsessoril. Ja testime ka Cinebenchi, et näha, kui kiire protsessor siis on. No nii, tere tulemast siis testimise sektsiooni ning enne kui me alustame erinevate mängude testidega kui ka Cinebench R23 testiga, et näha, kui hea see protsessor tegelikult on siin, siis ma teen ühte asja. Ma võtan selle klaviatuuri siit küljest ära niimoodi, näete. Tegu on ju siiski tabletiga, mitte tavalise sülearvutiga, kuigi ta on sülearvuti võimsusega. Aga me võime selle ülijõhukese klaviatuuri siit ära võtta ning panna oma korraliku mehaanilise klaviatuuri siia külge, kasutades seda USB tüüpa wireless receiverit siin on ju ja saame ilusti endal korraliku mehaanilise klaviatuuri siia külge toppida, milleks on mul siis muidugi see Asuse ROG Claymore 2 juhtme vaba ning hiir muidugi Asuse ROG Chakram, mida ma olen ka juba mingi aastaid kasutanud siin, mõlemad asja aastaid kasutanud ning tõesti nagu need nupud on nii sujuvad ja vaiksed, ma hullult soovitan seda kombot siin. Aga kuna jah, tegu on tabletiga on ju, siis milleks, kui te panete arvuti või selle tableti enda laua peale, miks kasutada seda õhukest klaviatuuri, kui võite panna enda korraliku mehaanilise mängu klaviatuuri seda taha ning nautida, mis iganes see tahvel arvuti meieni tuua suudab siis on ju. Aga tuleme siis hea protsessor juurde, Intel Core i9-12900H Alder Lake, mis tähendab siis muidugi seda, et tal on DDR5 mälu siin sees 16 gigabaiti. Ja see protsessor siis läheb kuskil 5 gigahertsi peale, kui me mängime siin. Kokku 14 tuuma, 6 nendest performance core'id, 8 efficient core'id ja 3 siis 20. Et see on nagu metsik protsessor, mida siukese pisikese tableti sisse toppida. Kuid see ei ole veel kõik. Siia on lisatud muidugi ka siis RTX 3050 Ti ning ma võin siin näppu kasutada, kuna tegu on puututundliku ekraaniga siin, kuna ta on tablet on ju. Siis tal on sees ka Iris Xe graafikakaart, mille ta siis võib ümber lülitada, kui me ei mängi midagi, et siis säästa aku iga, olla natukene jahedam ja nii edasi.
aga rääkides temperatuuridest, nagu me näeme praegu, kuskil püsib siin 40 kraadi ligidal, natuke isegi alla 40. Ja videokaart ka, siis mul on praegu max võetud, aga ma vajan siin korra tavalise 41,9, 42 kraadi praegu siin. Et siuksed on need temperatuurid praegu siin. Ja alustame esimese testiga, vaatame, kui hästi seal hakkama saab. Laseme Cinebenchi R23 läbi ja vaatame, mis protsessori testi tulemus olema saab. No nii, Cinebench R23 testimine sai just lõpuni viidud siin ning nagu me näeme siis multicore 13684 punkti, single core ehk siis ühe tuumaga 1855 punkti, mis on sellise 13 oli seda tahvelarvuti kohta uskumatult hea tulemus. No muidugi siin on uskumatult hea protsessor ka sees. Aga jah, siin saab kergelt võrrelda ka, näiteks ta on natukene jääb maha siin AMD Ryzen Threadripper 1950 protsessorist, mis on 16 koori 32 threading, 16 tuumaline protsessor ja lauaarvuti protsessor. Et jah, päris hea tulemus, et vaatame korra siin single koori ka ja 1855 punkti on väga korralik tulemus siin. Vana hea i7-7700K, paljud võibolla mäletavad, väga hea prosessori. Siin maani on 1230 punkti ainult, et korralikult kiirem siin. Igal juhul, nii palju protsessori testimisest siin, lähme liigume esimese mängu ka ja checkime, kui hästi ta hakkama saab Far Cry 6. No nii, oleme jõudnud nüüd siis Far Cry 6 peamenüüsse siin ja olen jooksutamas siis seda versioon 1.5.0 siin. Ja lähme siin optionsisse video sätete alla, et siis näha täpsemalt, mis siin toimub. Ja jah, nagu näete, 120 Hz on siis see ekraan, 1920x216x10 laiusega. Ehk siis ta ei ole see tavaline 1080p, aga 1200p põhimõtteliselt. Et ta on natukene rohkem FPS-i tõmbab siis alla mängudes, kuid samas on natukene teravam kui 1080p, mis pole üldsegi maha asi. Kvaliteedi all siis kõik asjad olen pannud nüüd nii põhja kui võimalik siin ja lihtsalt Anti Alesingi maha siin võtnud. Raid Racing ka maas, aga võibolla teeme ühe testi siin Raid Racinguga ka. Nii et läheme siit tagasi võetavalt benchmark ja checkime järgi, kui hästi ta siis hakkama siin saab. See pisike 13 oline tahvel arvuti meemiselt on ju. Nii. Ja 43 kaadrit sekundis, vähemalt keskmine, 47 hetkel praegu on ju. Natuke võibolla võib siit tulevalt ka näha, aga parem võibolla siit vaadata. Ja püsib siin jah kuskil 40 peal, ütleks niimoodi, mis on täitsa okei on ju. Ja arvestas, et see on ikkagi Far Cry 6, üks väga korraliku graafikuga mänge, väga viisakas mäng isegi ausalt öeldes. Mängisin ise ju see täielikult läbi. Näeb fantastiliselt kaunis välja siin ikkagi põhjas graafikal ja täitsa ideaalne mängida. Kui võrrelda PlayStation 4-ga enamus või põhimõtteliselt kõik PlayStation 4 mängud on ju 30 kaadri peal lukus ja see on siis põhimõtteliselt natukene parem, natuke teravam, kiirega relatuuriga. Et jah, päris kena tulemus tuleb siit ilmselt. Ja muidugi võib siin graafikat alla võtta, et siis kuskil 60 peale saada on ju. Aga seda võibolla siis neile inimestele, kes juba selle ostavad, siis võite endal natukene alla tellida seda graafika, kui tahate 60 fps kätte saada. Aga keskmine praegu 38, et jah, ma siin rekordisin ka. Ja põhimõtteliselt, kui te tahate mingit YouTube'i teha või Twitch'i või midagi livestreame, siis tundub, et selle tahvelarvutiga saab ilusti rekordida enda mängu, enda veebikaamerat, enda heli ja värki, et ei mingit erilist probleemi. Igal juhul, lähme korra siin tagasi. Ja lülitame sisse ka Raid Racingu ja vaatame, kui hästi ta saab hakkama, kui me paneme Raid Racingu siin sisse. Näete, lähme siia online ja paneme siit Raid Racing Reflection, Shadow, mingi Fidelity, FX, Cassid asjad peale ja Benchmark. Ja üks asja veel, mis mulle väga Far Cry 6 puhul meeldib ja selle arvuti puhul, vaatame, kui kiiresti ta mängu laeb. Või nagu vähemalt siia testi. Nagu laadimise ajad on suurepäraselt kiired siin. Aga no, kas tuleb siin mingi no ai 9 okei, 10, 11, 12 jaa, ei ütleks niimoodi, et Raid Racinguga ikka päris mängida ei saa seda ja see kurb asja on see Far Cry 6 puhul see, et DLSS tuge ei ole miski pärast nagu ma ei öesta miks. Et me läheme kohe järgmisesse testi, milleks on Cyberpunk 2077.
kus me saame Ray Tracingu peale panna ja siis DLSS-i veel sisse lülitada ja vaadata, kas me saame nagu 10 FPS juurest või kus iganes see Cyberpunk meil Ray Tracinguga kukub põhjas graafikal, et kui me vajame DLSS-i sisse, kas me saame mingi mängitava kaadesageduse ja kas mäng näeb ikka piisavalt terav välja, sest DLSS ikkagi nagu natukene udustab, et ta ei ole ikkagi päris nagu ta ei jäta seda õiget native resolutsiooni, ta lihtsalt paeb selle mingi 4 korda väiksemaks on ju, aga teile tundub nagu ei oleks midagi muutunud. Natukene udusemaks võibolla läheb, aga jah. Anyway, 11 kaadrit sekundis siin, jah, ei ole midagi erilist. Anyway, lähme Cyberpunki ja vaatame, kuidas DLSS ja Ray Tracing korralikumalt töötab seal. No nii, tere tulemast siis Cyberpunk 2077, kus siis? Täna me jooksutame siin versioon 1.5.2, mis on kõige uuem versioon siin. Ja graafika sätete all siis, ja isegi video sätete all ka korra, on ju. Full screen 1920x200, on ju. Aga graafika sätete all siis kõik nii põhjas kui võimalik põhimõtteliselt. Ja ainus asi, mis me praegu hetkel siin maha võtan, on DLSS ja Ray Tracing. Ehk siis lihtsalt põhjas graafika 1920x200. Paneme apply ka siin ja vaatame, kui hästi ta hakkama saab sellistel sätetel. Nii, ja 17 kaadrit sekundis siis siin baaris sees kuskil. Ütleks nii, et ei ole päris mängitav, aga sujuv, nagu film. Enam vähem. Okei, natuke ikkagi allapool seda. Aga jah, see on ikkagi tuleb aru saada, et see on siis põhjas graafika nüüd. See on Cyberpunk 2077, mis on võibolla üks ilusamatest mängudest, mis väljas on, kuigi hästi bugine oli välja tuleku ajal. Siiski väga hea mäng oli, endale väga meeldis, mängisin läbi, isegi videod on sellest YouTubes siin olemas, aga jah, nagu jah, FPS võiks parem olla, aga ma arvan, et me saame selle palju paremaks. Ja vaatame, jälgime siukseid kohti ka siin, neid mis iganes uksis ja asju, sest et me lülitame nüüd sisse ka DLSS tue. Ja hiljem ka Ray Tracing tue, et siis näha, kas on võimalik Ray Tracinguga seda üldse mängida. Sest et ma arvan, et DLSS tugi viib selle kaadesageduse siit 20 pealt korralikult kaugemale. Igal juhul, vaatame, mis see keskmine tulemus on. 19,7, no põhimõtteliselt 20 kaadet sekundis siis keskmine FPS siin 1920x200 resolutsioonis, aga lähme peamenüüsse tagasi ja paneme siis sisse DLSS-i. Nii, ja kerime siin alla siis, kus on DLSS-i valik ja me saame seda siis tegelikult siin ka jätta auto peale, kvaliteedi, mingi balance peale on ju, või siis performance või ultra performance peale. Ja paneme ta ultra performance peale, et siis ta tagaks meile nii palju FPS-i kui võimalik. Et ta siis, paneme siin run benchmark, et ta siis tõmbab seda 1920x1200 reso kuskile, ma ei tea, 640x480 peale. Ilma, et me väga aru saaks, et ta oleks siukene reso, et ta silub ilusti kõik igasugused ääred ära, et ta ei oleks nii sakiline, et ta ei oleks pilt nii nagu me lihtsalt paneks mii 640 reso näiteks. Aga FPS 45, 44, 46. Ja et sujuv on, hästi sujuv. Ja kas te saate aru, et ei ole tegu enam 1920x1200 resoga, siit taga nendest pudelitest võib olla natukene on aru saada, et siin ei ole enam nii terav ja selge pilt, kui varem oli siin. Aga kas on väga vahet, kui FPS on 2 korda parem? Aga kvaliteet, pildi kvaliteet, detailid, kõik on ultra peal. DLSS on ikka hämmastav tehnoloogia. Täitsa metsik, mida nad sellega teinud ikka teha on suutnud. Siin natuke näeme, et virvendab asjad on ju, ei ole päris nii terav on ju. Siin ka, kui seda vaatame, seda uss siin, neid mingi joonekese siin, ei ole enam nii terav kui varem oli siin. Aga siiski, kas see omab mingit erilist tähtsust, sest et pilt on lihtsalt põhjas graafikal ja FPS on üle 2 korda parem või? Või on mingi 2 korda parem, kuidagi siukest. 37, 42. Nagu täiesti mängitav. 40 pluss on juba siuke, mis on, no, saad hea elamus juba. 60 pluss muidugi oleks see, mis oleks ideaalne. Aga 47,2 kaadri sekundis keskmine, suht okei. Anyway, lähme taaskord tagasi menüüsse ja paneme sisse ka Ray Tracingu. Nii, võtame ja kerime siis siia alla, kus on Ray Tracing, paneme selle on ja kõik asjad on ja psühho kvaliteet.
ja paneme benchmark. Ja vaatame siis, kas on FPS nagu drastiliselt alla lennab või mitte, sest et kui me kui TLSS siin ei oleks, Ray Tracinguga oleks siin ilmselt kuskil 5 kaardit sekundis keskmine. Aga vaatame, mida suudab Ray Tracing meil tagada siin. Õnneks ka siin, Cyberpunkis päris kiired laadimisajad. Nii, 30, 28, 30, 33, 31. Püsib 30 ligidal. 29, 23, 28. Natukene võibolla hakib siin, hästi natukene. Aga Ray Tracing on nüüd sisse lülitatud. Ma ei tea, kas ma ise aru saan praegu, et Ray Tracing, see võibolla mingi natukene on siin peegeldustest natukene midagi aru saada. Aga jah, ma ei tea. Nagu otseselt väga suurt vahet ei ole siin. Näemad Cyberpunkis siis, kas on Ray Tracing sees või mitte. Nüüd tegelikult see on enamus mängudega niimoodi. Ja noh, jah, 40 juures püsib siin, kui välja läheb. Väga, väga viisakas tegelikult. See on pisikene 13-tolline tablet, on ju. Aga jah, päris mõnus. Anyway, vaatame, ma arvangi, et ta saab kuskil siin 35 kaadrit sekundis äkki keskmiseks või midagi siukest. Ja ei, ma ei tea, kui ma oleks teie asemel siin, siis ma ilmselt jätaks Ray Tracingu ikkagi välja või paneks graafikasätted kuskile meediumile ja jätaks Ray Tracingu sisse ja siis mängiks mängu niimoodi läbi. Aga tundub ikkagi päris hästi saab hakkama ja kurat võtaks 33 kaadrit sekundis siis Ray Tracing sees 1920x1200 põhjas graafika ja TLSS oli ultra performance peal. Super. Anyway, läheme järgmise testi juurde. Checkime, kuidas ta GTA 5 hakkama saab. No nii, olen jõudnud nüüd siis Grand Theft Auto 5 graafika sätete alla siin ja enne kui ma benchmark vajutan siin, siis käime üle kõik need sätted siin. DirectX 11, 1920x200, 120 Hz ja kõik asjad siis nii põhjas kui võimalik. Et peaks olema üsna huvitav test siin näha, kuidas ta hakkama saab. Advanced graafikal ka kõik nii põhjas kui võimalik, nii et paneme benchmark siin ja vaatame, mis juhtub. Nii, 38-40 kaadrit sekundis, 40-43, eks ta kuskil siukene ka keskmine tuleb siin. Aga pole nagu paha arvestas ikkagi, et on ju põhja keeratud graafika siin, 1920x1200. Anyway, ootame selle kõige pikema testi ära siin, kerin natuke ilmselt videot edasi siin, et vaadata seda neljandat testi, mis on see lennuki test. Okei, nii, nagu me näeme, 42, 47, kuskil 40 kaadrit sekundis keskmine ma arvan, et siit tuleb midagi siukest. Aga ootame, kui lähme siia selle kaadriga lennuki taha, mis oleks nagu reaalne mängu kaader, on ju. Kuskil 50 isegi. Kuskil 50 ligidal. Ja noh, jah, põhjas graafa, on ju. Tuleb 200 reso. Pole paha, et me võime mõned sätted võime võtta kuskile meediumi peale, et saada üle 60 näiteks. Võibolla isegi 80 FPS-i keskmiseks, aga eks peate ise sellega mõllama. Aga põhjas graafikal, jah. Nüüd kurb asi on natuke need, et GTA's ei ole ikka senni maani TLSS tuge nagu. Kui oleks TLSS tugi, me saaks ilmselt siit mingi 60-80 aadrit sekundis kätte. Siin on mingi dünaamiline resolutsiooni option, kui me eksi, aga see ei ole päris TLSS, et ta ikkagi teeb palju kohutavamaks pilti. Aga see annab ka FPS juurde, on ju. Ja muidugi Ray Tracingu tuge ka ei ole. Et jah, natuke kurv. Aga ilmselt annab natukene näha mingi nägemuse, kuidas GTA 6 võibolla hakkama saab. Et ma arvan, et GTA 6 on 100% vähemalt TLSS tugi, kui mitte Ray Tracingu tuge, kui mitte mõlemad tuge, on ju. Et siis TLSS sisse lülitada, on ju, nagu Cyberpunkis nägime, vabalt võib kahekordistada kaardisageduse. Ja muidugi siis võime veel detaile maha võtta, on ju, kuskil meediumile peale panna, veel FPS juurde saada. TLSS on ikka hämmastavalt hea asi. Aga siiski, kuigi siin ei ole TLSS-i, saame väitsa viisakalt mängida nagu üks mängu nagu GTA 5. Eeljul, checkime, mis testi tulemus oli ka siis. No nii, nagu näeme, siis keskmine kaadrisagedus siin selles neljandas passis oli 44,2. Ehk siis 44, kuskil 45 kaadrit sekundis.
kõige keskmine siuke kaadrisagedus siis GTA 5 puhul, mis on täitsa okei, on ju. Me võime alati neid graafikasätetega ka mängida ringi. No nii, teile loomas siis Elden Ringi ka, et ma mõtlesin, et see on üks uus ja huvitav ja äge mäng, mida testida, mis on ju hämmastavalt suur, võib üks suurimaid single player mänge, mis välja tulnud vist on eales. Et hea mäng, millest testida, kui hea mingisugune arvuti või graafikaart või midagi on. Et üleval siin nurgas näeme 33, 32, 34 kaadrit sekundis kuskil on keskmiselt siin. Aga hetkel põhimõtteliselt on kõik graafika nii põhjas kui võimalik ja 1920x1200 resolutsioon. Ehk siis kui ma võtan siit settingu lahti, on ju resolutsioon ja siis kõik graafikasätted nii põhjas. Ja nüüd mis me teeme on see, et tirime kõik graafikasätted nii olla kui võimalik ja vaatame, kas on võimalik üle 30 ka saada. Aga hetkel põhimõtteliselt nagu mängiks konsooli peal, nagu mängiks kui PlayStation 4 peal. Et seal on kõik mängud nii või naa ju 30 kaadri juures lukus, nii et pole üldse paha. No nii, võtsin kõik graafikasätted alla ja FPS ei muutunud. Milleks lisada graafilised valikud mängu, kui mitte mingit kasu nendest ei ole? Et ikka 1920x1200 kõik nii madal kui võimalik. Ja FPS ei muutunud mitte ühe võrra ka. Ma vist ei ole kunagi näinud siukest asja. Uskumatu. Uskumatu. Igaljuhul, ta saab küll hakkama Elden Ringis nagu päris viisakalt. Ma võin siin vabalt mängida ilma suurema probleemita. Hüppata siit alla. Minna võibolla isegi... Juh, kaidi. Ei, juhtus täpselt nii, nagu kui ma esimest korda üritsin siit alla tulla niimoodi. Igaljuhul, kuulge, siukene oli Elden Ringi testimine. No nii, olen jõudnud nüüd siis Path of Exile siin ning ja nagu näeme siis full screen 1920x1200, DirectX 11, saame ka Vulkani peal mängida. Ma arvan, et ta ei tööta GeForce kaartidega Vulkanil paremini, aga võib proovida. Anyway, kõik lowest, kõik nii maha kui võimalik oli, lowest detail ja dynamic, culling dynamic resolution ka peale pandud, et siis põhimõtteliselt enam graafikat alla võtta ei saa siin väga ja ta ei jookse nagu kõige paremini. Jälgime siis, praegu hetkel on siin kuskil 100, aga ta ikkagi tahab siin alla kukkuda, et kuskil 50 peal on. Ta ei ole nagu, ma ei ütleks, et kõige parem oleks mängida. Aga see on pigem võibolla siis selle Path of Exile'i mängumootori pärast ka, et nad ei ole nagu nii hästi ära optimiseerinud seda. Berserker. Anyway, niimoodi saab hakkama siin Path of Exile'i, see midagi erilist on, lihtsalt tahtsin näha. Kas ta mängib ja kuesti ta mängib ja ikka, et mida rohkem siin neid kaarte mängida, rohkem ta cashib ära seda tervet mängu teile siia SSD peale ja siis ta hakkab, noh, ilma sellise jõnksumiselt hakkab jooksma siis lõpuks. Aga jah, FPS kuskil 50, midagi siukest ja pull esimest ma märkasin on see, et ma võin näpuga mängida ka seda ja siis mingi lihtsalt niimoodi. Kuna see on puututundlik ekraan, ma vaatasin, et mingid natuke naljakas on niimoodi mängida, aga täitsa võimalik nagu, et võtate endale mingi tee peale kaasa, näiteks unustate hiire kaasa võtta, siis täitsa okei oli isegi nagu hakkama saada ilma hiireta, mõte, pole hiirt nagu vajagi, et peasid klaviatuur on teil on, ja väga huvitav, ma ei uskunud, et see nii hästi, see töötab päris hästi, vähemalt minu mingi pildiga, mis on lihtsalt vahel mingi vibu, suksed totemid maha, ja siis ise ka veel lasen vibuga siin ja siis niimoodi jooksen neid kaarte siin. Anyway, kuulge, vaatame siis, mida need temperatuurid ka tegid siin, et kui ma tegin neid kõike teste, mängisin neid kõike mänge siin, et kuhu temperatuurid siis protsessoril ja videokaardil läksid ja sellega siis peetub mu mängude testimine siin. No nii, tšekime siis järgi, mida need temperatuurid siin tegid meil ja kui me siin võtame nüüd lahti selle protsessori temperatuuri, siis näeme, et ikkagi kuskil 90 tõusis see temperatuur siin ära ja mõned tuumad püsisid alla 80 natukene siin, aga keskmiselt siin 80-90 vahe peal, et mitte midagi otseselt nüüd crazy hullu, aga samas ei ole nagu päris madal ka, aga vähemalt ta ei läinud kuskil 100-105 juurde, et püsisid ikkagi alla 90, et suhteliselt okei arvestades, et pisikene, suhteliselt tõhuke 1,2 kilone tablet, või oli 1,1 kilo isegi. Ja kui me vaatame videokaarti, siis
67,4 kraadi ainult, mis ei ole nagu otsaselt väga hull, et 3055 kohta. Et püsis tegelikult meil 20-30 kraadi madalam kui protsessor, mis on päris huvitav. Et jah, videokaardi temperatuur täiesti normi piires ja selline saab olema mu testimine siin täna selle Rogue Flow Z13 tahvel arvutiga, nii et ma ei tea, kui ma jätsin mingisuguse testi tegemata, mida te väga tahaksite näha, siis jätke alla kommentaarides, et millist mängu ma võiks veel testida. Aga jah, siuke kiire testimine siis. No nii, nagu näha võisite, siis ausalt visake ükskõik milline tegur siia otsa ja see tahvelarvuti saab sellega hakkama. Cyberpunk 2077, mis iganes on ju, mingi Adobe Premiere'iga renderdaga oma mingit videotööd või mis iganes tehte. Võibolla mingi 3D modelleerimistööd vabalt saab hakkama. Isegi selle 3050 Ti peal. No võibolla mitte väris nii vabalt, aga ikkagi palju vabamalt kui põhimõtteliselt kõik teised tahvlid maamuna peal. Igal juhul, veel võibolla nipet-näpet, millest rääkides siin design ise, ta on tõesti siukse gamingu välimusega, on ju, ta on see roog versioon, on ju, Republic of Gamers mudel, siis muidugi ta on mõeldud eelkõige mänguritele ja tõesti fantastiliselt hea näeb välja ja taga on siin väikene siuke RGB tulukene ka, mis on siuke väikse klaasi taga, mis näitab seda sisu nagu ja see näeb päämastavalt lahe välja, et rohkem seadmeid võiks nagu siukse asja teha. Muidugi, jah, päris veekindel ta ei ole, hästi auguline siukene on, aga ei ole, kes sa ikka hakkab seal kuskil mingi padu vihma käes mängima, nii. Aga jah, tulles siis võibolla selle klaviatuuri juurde, mis ausalt öeldes pani mind nagu hämmastama, et tavaliselt kui ma näen midagi siukest hästi lahedat uut midagi välja kuulutatamast, siis ma ei hakka mingi väga spoilima asju. See kehtib nii filmide, mängude kui mis iganes asjaga. Ma vaatan võibolla ühe traileri ära või ühe video on ju ja see on kõik. Ja nii oli ka selle puhul ja siis kui ma selle nüüd Flow kätte sain lõpuks ja ta karbist välja võtsin, ma ausalt nagu olin šokis, vau, mis asja. Üli õhuke klaviatuur ja see on RGB-ga. Nagu, vat, päris kena, päris pole paha. Ma tegin väikese kiire heli kvaliteedi testi ka teile, kus kuulete neid klahvide klõbistamist, nii et ma ei tea, keda see huvitama peaks, siis kuulake seda nüüd. Okei, ma loodan, et see rahuldas mõningaid inimesi, keda väga huvitab, kuidas nagu klahvid kõlavad. Ja ei, klaviatuur on väga-väga hea, väga korralik siin, aga üks kõige lähedamad asja, see saab isegi alla tirida natukene niimoodi, et ta on nagu magnetiga seal küljes, aga sa saad selle vastu nagu lauda tõmmata täielikult ja siis kasutada ilma mingisuguse fleksita seda. Et kui sa tõmbad ta natukene sinna üles, see on nii nagu ta on mõeldud, see võib-olla hästi natukene fleksib, aga pea kunagi ei saa sellest aru. Nii et kui keda kõvitab, saab seda täielikult vastu lauda tõmmata, siis ta nagu ei fleksi absoluutselt üldse. Nüüd rääkides veel klaviatuuridest ja asjadest on see, et seda saab ära tõmmata ja nii kui põhimõtteliselt koju tulete, tõmbate selle magnetklaviatuuri ära ja panete oma korraliku mehaanilise klaviatuuri sinna USB-ga külge või siis Bluetoothiga oma lemmik kiire ja niimoodi oli super hea seda tahvelarvutit kasutada, eriti kui ma tahtsin näiteks mängida oma mingisugust lemmik mänge nagu mingi Elden Ring või midagi. Siis jah, fantastiliselt hea on lihtsalt niimoodi seda kõike teha. Nüüd rääkides võibolla veel paarist ekstra asjast, mis silma torkas, on siis veebikaamerad. Ehk siis, jah, tõesti, siin on kaks veebikaamerat. Üks on siis ees ja teine on taga ja ma tegin väikese testi ka teile, et siis vaadake seda, kui hea kvaliteediga on pilt kui ka heli. No nii, selline on siis veebikaamera kvaliteet siin asuse Rogue Flow Z13 peal ja noh, mitte midagi mega erilist on ju, aga viisakas, et mingisuguseid zoom kõnesi asju teha on ju. Ja siin on tegelikult tagakaamera ka olemas, nii et tšekime seda ka järgi kohe. No nii, kiire test ka selle tagumise kaameraga siis ja aga näete, kvaliteedil otsaselt midagi viga ei ole. Nüüd natuke veel edasi liikudes heli juurde, siis natukene olin üllatunud, et siin ei ole seda
Harman Kardoni koostööd, et siis nad on seekord ise tegemas mingisugust oma helisüsteemi siin ja otseselt midagi nagu väga halba ei ole, aga samas oleks võibolla tibakene mingi parem võinud olla, et ta on tegelikult päris valju, päris passikas, täitsa viisakas, aga kui te olete korraga kuulnud helikvaliteeti nendest nende Harman Kardoni koostööst ja nendest seadmetest, millel on see koostöö olemas, siis wow, see heli on lihtsalt hämmastavalt hea. Nii et siin on lihtsalt tavaline smart amp Dolby Atmosega ja isegi on paar mingist seda AI noise cancelling tehnoloogiat, ehk siis tehisintellektiga, mis nagu summutab müra, on siin siis sisse ehitatud. Ja edasi liikudes, rääkides Wi-Fi'st, siis jääb, siin on Wi-Fi 6e sees koos Bluetoothi toega ning tõesti see Bluetooth võibolla vajab siin erilist märkust, sest et see võibolla päästab selle tahvele arvuti, vähemalt minu jaoks. Nimelt on siis tõesti siin selles Rockflow Z13 vaid üks USB 2.0 pesa ja üks USB tüüp C Thunderbolt 4 pesa. Ja kui te tegelikult võtate selle rook selle XG mobiilse mingi selle kumminagitse sealt eest ära, kui ühendate seda välist videokaarti, siis seal on ka veel üks USB-C pesa, aga see on põhimõtteliselt kõik. Siin on üks 3,5mm heli kõrvaklappide pesa ja üks väike micro SD kaardi pesa, aga see on ka põhimõtteliselt kõik. Et jaa, kus kohas on USB pesad? Siin vabalt oleks võinud mahutada mingi paar ekstra USB-d või midagi ja USB tüüp C-d, aga jah, tõesti, tänu sellele, et tal on siis olemas see Bluetoothi ühendus, siis tänu sellele ma sain enda hiire näiteks ühendada tahvelarvutiga, et klaviatuur on vajab mul seda USB mingisugust Wi-Fi receiverit ja selle on põin sinne USB 2.0 pessa ja siis seda hiirt ei saanudki kuskil toppida, aga õnneks on hiirel võimalik kasutada ka seda Bluetoothi ühendust, nii et sellega ma sain ikkagi hiire ja klaviatuuri mõnusalt ühendatud. Nii et jah, see on väike märkus, mida tasub siin ära mainida. Ning jah, viimase asjana võibolla rääkides natukene ka akust, on siis 56 wattine aku siin sees, mis jah, näitab teist väikest miinus selle tahvelarvuti juures. Aku kestab kuskil 2 tundi, kui vaatate YouTube videot. Või kuskil 40 minutit, kui te mängite. Ja muidugi, kui te mängite, siis on kõik 30 fps juures lukus. Mis ei olnud otseselt väga suur probleem, kui ma mängisin Elden Ringi selle aku peal. Et võibolla see on sellest, et ma mängisin puldiga. Ja kui te mängite tavaliselt puldiga konsooli mänge, siis vähemalt varasemalt PlayStation 4 mängu kõik olid ju lukus 30 fps peal. Nii et kui see pani oma selle aku FPS-i lukku 30 peale, siis ma ei tunnud nagu mingit erilist vahet. Ja ega see Elden Ring ei tahtnud väga üle 30 FPS-i siin minna ka, vähemalt nendel sätetel, kui ma testisin seda korra selle puldiga. Aga jah, aku oleks võinud natuke parem olla, et imelik oli see, et tal on olemas siin see Inteli integreeritud graafikakaart ka, mille ta üle nagu switchib, lülitub, kui ta ei mängi midagi, et säästa siis nagu akud, aga jah, ma ei suutnud kuljagi, ma panin mingit eco-moodid asjad sisse, ei, üle 2 tunni väga ei tahtnud katta anda. Et te võite ilmselt veel saada natukene, kui tõmbate või seda brightnessi eredust maha ekraanile, aga jah, kuskil 2 tundi. Et kurb, et ma oleks ilmselt kuskil 8-16 tundi tahtnud näha mingi tahvelarvutest sellisest. Aga eks seda saab mingisugune, eks nad saavad seda arendada edasi mingi aastat jooksul järgmistes versioonides, aga peab ikkagi mõtlema selle peale, et see tahvelarvuti ei ole normaalne, tavaline tahvelarvuti, see ei ole normaalne, see on jumalik tahvelarvuti. Tal on Inteli i9-12900H, 14 tuuma, 20 threadi, 3050T, DDR5, Windows 11. Muud ei ole võimalik nagu väga otsaselt turult leida. Et selles suhtes on ikkagi hämmastav ja ikkagi saate 2 tundi aku peal istuda. Pole väga hull. Igal juhul jah, mu aeg selle Rockflow Z13 oli igati mõnus, ma väga-väga armastan seda pisikest tahvelarvutit siin ja tõesti nagu, kui te otsite Windowsi baasil tahvelarvutit, mis suudaks ka mängida midagi, siis põhimõtteliselt paremat ei ole nagu, nii et mu lõplik hinnang asuse Rockflow Z13 saab olema 10/10. Ja tõesti, võib siin natukene mainida tõesti, et on 2000 eurot kuskil poes praegu. Et mõned ütlevad, issand jumal, 2000 eurot, kes see ostab seda. Aga siis hakkad natukene uurima asja, et okei, 2000 eurot tundub nagu kallis tõesti olema, aga
midagi teist siukest ei ole nagu turul. Ja lisaks kui ma otsisin näiteks protsessori järgi i9-12900H, sülekad selle protsessoriga vähemalt Eestis siin tundus, et algavad kuskil 2000 eurost. Ja see on kuskil natuke alla, see on mingi kuskil 1800 eurot praksab see tahvelarvuti, mis on põhimõtteliselt nagu sülearvuti. Et siis ei ole nagu väga hull ja arvestades ka, et tal on siin ikkagi RTX 3050 Ti sees. Tavaline 3050 lauaarvuti oma maksab juba kuskil 4-5-6 sotti poes, et jah, ei ole nagu väga hull see hind tegelikult ju. Nii et kui te tahate ikkagi tahvelarvutit endale, mis suudaks ka mängida, millega saaksite ka tööd teha, kõike põhimõtteliselt teha, aga ei oleks nagu sülearvuti, siis see põhimõtteliselt. Igal juhul siuke kiire ülevaade siis täna sellisest võimsest tahvelarvutist ja tõesti asu seal on see minu arust väga hästi välja tulnud. Igal juhul, mis on ikka, tavaliselt vaatsete, kui viitsite, vajutaksin liitu nupule, näete joinige mu kanaliga 5 eurtsi kuus, saate mingi badge'i, paar emojit ja mis on ikka, mingi küsimus on, jätka alla siia kommentaaridesse ka ja eks ma üritan siis vastata küsimustele ka. Aga igal juhul, siuke video, toetavasti meeldis, kohtun peast taas, tšauki!